Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amathani Koma mazali Molweni bamkeli bethu, dumelani absheni molweni, ndiyabulisa ke mawethu ke ngelo. Ndizingxeke into zakuthi ke kwizibuliso zoMzantsi Afrika endingazikhankanyanga, kodwa ke akonakelanga kuhlala ke ngelokusabela ke igama ngoakhona ntamnani ke ndiphuma phaa kulaa lali yaseCofimba Baba ke mawethu. Andihambi ndodwa ke, ndihamba nendwendwe lethu namhlanje elizawuthi lisicacisele ukuba ngubani waphi wenza ntoni. Molweni, igama lami ndingathule, also known as uDolphin Nqabisile. Ndiphuma kuGatyane ke mna ke. Kuwadi lale kuthiwa kuwadi but ngokuhlala ke ngihlala apha ekhaya mnandi eThubelitsha. Yo, okay, aphela ke abantu bakuGatyane baneziphiwo ne. Ungatsho ngayibeka kanjalo. So wena ezibaso uchiba ngubani igama wenza ntoni? Mna I'm a director, ndi-writer eXhosa Rangers Production. Yeah. Ndiyafumaneka ku-YouTube, ndiyafumaneka ku-TikTok. Yeah. So le production yenzayo about ngantoni? It's about acting, to be specific, because siya actor but yes, comedy. Yeah. Comedy, kwenza comedy, these kids. So production enjalo. Okay, so ke kule production yenzayo yakho like umuntu ofuna ujoina like uhamba ngokwe age or like ufuna ujoina zo act. Like ingxaki yabo yaxhomekeke because bakhona abantu abaninzi abake bathi bafuna ujoin yabo mhlawumbe bese bebadala bo mhlawumbe intanga zami zithi sifuna uactor bathi mina ndithi not ngoku yabo because ngoku azingayi-reach le goal mina ndicinga uba ndiyayifuna yabo. When I reach that goal then ngoba lapho ke ndithi mabeze bazo-act because ngoku it's not like ngoku ndiyaba-gatekeeper mas-acting songena ingxaki asikabikho kule ndawo ndifuna sibe kuyo yabo but siyazama ngendlela endibona ngayo. So abantu abafuna ujoyina ndiyabaxelela uba mabebesema kancinci ii-numbers zibe right mhlawumbe zinyuke yabo. When bazinyuka kwazi ungona ndibabiza khona ke ngoba ayizani. Oh, so ngoku currently udilana nabantwana? Ya ngabantwana yabo noba ngabantwana bayi-5 ya then ke ngunami ke ngoku abantwana ke ngoku i-relationship yakho injani nabo because abantwana usually of course bayasokolisa for i-direction yonke nje le nto. Yabo le production le iqale last year yabo uSeptember. Like ingabe ndibona indlela abayiyo bona, indlela abacommunicate ngayo bona yabo so ngaqanga man why not bandiqale i-production ndake ndayiqala ngo-Athini noJordan boyi-2 qha. Ikhona enye i-video nayo bakuthiwa ke ngena-quality right man endayenza last year then ndaqala ngayo then bazijumuza bayi-5 then hayi ke ngoku ndatho ndiyenza nabo yoba yasokolisa yo noba ungashuti into engange-3 hours into edikayo ebusuku ndilala ndibhizi ngezitrip ubona uba sokwenza ntoni senze ntoni ngomso iyaphela 3 hours kube ndisithetha into eyi-1 uba masenzeni le nto abeva umntu okanye babhude umntu abhude awide oko bendibhizi semva kwekhamera umntu oko bebhude so yasokolisa nyangyanga. So ke ngoku le nto le-acting as usual kuba ndikwazi ke ndikwazele esikolweni ibingumntu wedrama. So ke le acting liphupha lakho kanye? Mna into ebendiyibawela yabo like liphupha lam because i-acting into ekudala ndifuna uyenza yabo. Qha ke ngoku andalifumane ixesha ubone ndi-acta kho abantu endi-close nabo bafocuse kwezinye izinto yabo. So mna bengazukwazi mhlawumbe i-acte ndedwa and andinguye laa mntu novele ndenza ii-characters ndedwa. So nantsi i-opportunity ndaqonda uba ndithathe yona yabo and it's not like an-acting nam apha sometimes ndi-acta nam ndiyavela yabo. So acting into ekudala ndifuna uyenza into ekudala ndifuna uyenza ndivuya kakhulu ke uba ndiyenzise kwabanye abantu and abantu abasakhulayo yabo ukuze babonise italente yabo and so forth yabo. So njengeke ngoku usenza le drama uyibona iphi kwiminyaka ezayo? Yo ndibona isenza kakhulu because italente ekwezantwana like abanye abantu mhlawumbe banoyibona ngoku but italente endiyibonayo mna and nendlela izinto ezenzeka ngayo nabo because uYouTube ndimqale ngo-2 months back yabo but ilani ndiyabona ngokuba okay izinto noko ziyenzeka ngoku yabo and zenzeka fast ubonga laa ndlela bendingakhandi i-expect yabo and asinanecamera yabo because senza le fowuni yabo
and indlela ezenzeka ngayo izinto yabo ngivuya kakhulu. So ke zeziphi challenges othe wadibana nazo? Yo njengoba bengike nakuxalela ba lana ndithi bengathi ndiya gatekeep ebantwini bami ngifuna actor nami yabo and nalando yoba ikhona ixesha bengike ngicela into emntwini mhlawumbe ndithi man can ngiboleka apha i-camera noba yintoni like ubone bakhona mos abantu apha ekhaya manje benza i-content endoni but andizudrop nini yabo ndicele ngaba ngicela ngiboleka apha man nxa i-quality because u-YouTube quality yabo then abantu ngixelela izinto eziningi yabo but ngiyabo and I respect the decision yabo but ngoku izinto zami zizamayo ubone abantu baphinda babuyela kum bathi man kawenze yabo so nazi challenge endibana nazo azikho ezinye ezinye. Inhle lonto. So ke umuntu naye bese cinga uqala eyakhe channel ungamcebisa uthi because bakhona abantu abaye ba give up because of bedinga mhlambi equipment izinto zokuqala. Mna i-one engiqala yona umuntu ofuna uqala i-content uba makayiqale but ayazi ba mna ankabi nayo le goal ngifuna and angenzi kakhulu yabo and ayazi ba kwi-content uya patient yadingeka kufuneka ibe lapho na kanjani like ufuna ukubekezele yonke into yenzayo uyazi ba lo msebenzi ufakayo yazi ba uzophumelela noba kunini yabo because izingaba slowly izinto ubone ulale mhlawumbe ubone ke ndala ubone ndale ndina 14 viewers qonde yothi yabo abantu abayithanda into enzayo but afuneka andiyeki because ndiyazi ba lento ndiyenzayo somehow izophumelela yabo so ndingatsho nje ba patient yabo believe kwi-craft yakho mntwana. Okay ke masithi okay it's fine. Naba abantu mhlambi abantu bedrama like bazokusponsora ungazithengisa ngithini wena pha kubo. Yo ingxaki mina lento it's not about me yabo but as i-manager okay like ngingazithengisa elithini njani ba ndingenza njani. Kaloku if opportunity ngafika enjalo opportunity le nkulu futhi yabo ndingayithatha zanzoyi-2 ndiyithathe zanzoyi-2 because ndiyaba ngenye imini izonceda aba bantu ndisebenza nabo abantwana ndisebenza nabo. Ndandifike esikolweni 2022 nabensenza ugrade 10 ndifike kusenza idrama. So uyiqale nini le drama kanye ke? Idrama ngiqala 2018 kufika kami esikolweni ndifike 2018 senza ugrade 8 yabo. Then kukho miss kami mama yabo so dan actor ayindoni i-creative art yabo ubone isikole creative art then nathatha miss abixela miss kami abo nangu umuntu ufaka bengayaba kumbe edimense drama scale andifaka pha then ndaqala pha kanjalo actor pha esikoleni sindathe lephuma esikoleni 2022 ngoba bendiba drama. So njengoba ke bendipha esikolweni ne nami ndifike upha kwidrama so wawuzifile njani ke ukuxasela mhlawumbe kuma sekube njengoba sasesaya nasestrand then saya nase-Athlone kwi-theaters so waye wazifila njani like yabo mna besiye ngo-2022 ne bengaqala ukuya kwi-theater but indlela bebendivela aba bexesha labo lokuqala ubone uvele stage nina nosiwe nobani noyamkela yabo bendivela bona because mina besekudala noko ndise theater yabo di-actor theater so mina bendivuya xa ndifumana elaxesha uba okay nam I'm one of the abantu abakudala bekwadrama yabo so mhlawumbe ndiyaba-inspirisha abantu abenza ugrade 8 uba mabenze mhlawumbe njani mos i-theater mos ayifani noshoot i-camera yabone nezazinto ubone xa usithi kuyakhathwa mos xa u-actisa abanye i-theater ifana nona ukhathi pha once waphume kwi-character phelile ngani yabo so binjalo bekumnandi nje kanjalo. So zintoni ke into le iye yakucala ukuba uqale yakho i-production? Ndingatsho ba like njengoba besentshile uba abantwana bendisebenza nabo ngabo abandenza ndaqala but ke bakhona abantu bendijonga kubo yabo like babona okay umzekelo iXhosa Nostras yabo ngabo abantu yabo ke bona ngabo abantu ebendibabona yo
lento bayenza yihle yabo mhlambe nami noze ndizame yami but like mazandizame exactly ndizame ngabantwana bolana so ngaqala xa nozame yami into angiqondi ngakhona ingxaki so ngaqala manizame yami into yabo ngaba abantwana ndijonga kubo kakhulu so ke ngabaphi abantu obukhe wasebenza nabo okanye onqwenela usebenza nabo abantu abanothi bakuncedise kule production yakho abantu abesendisebenze nabo abekho kwi-industry abekho kwi-industry ngubhuti Siphuthana yabo uhlala phasi endlini noSiphuxolo bebendinceda nje bona kwinto ze-direct ababesendisebenze nabo mhlawumbe ndibayile usebenza nabo njengoba senjile Xhosa Nostrats ngavela kakhulu xa ndisebenza nabo noba mhlawumbe ndingayipha kuzo bekhona nje oyi-1 noba bayi-2 bavele kuyam yabo i-production yabo then ndingavuya kakhulu so esikolweni ndandigqibele ungekho character ungakwazi uyenza so yeyiphi i-favorite actor yakho okanye i-favorite actress yakho i-favorite actor yam nzima favorite actor kubani ngulong lapha lo osweleka ngokumpho khona bengu i-favorite actor yam then i-favorite actress kubani ndingathi ngisiwe ngisiwe okay so kuzinto nabantu anothanda bakuncedise ngazo kule production yakho support ayikho into support ayikho into enoyicela like abantu bandisupport eqhaleni into endizayo mhlawumbe ne-cameras ukuthi badonate hayi ke ngingavuya but besikhona into besensave yabo for i-camera ndisasave khona imali endiyisevayo for i-camera yabo but mhlawumbe if kungakhona into noqonda hayi ufuna unginceda ngingavuya kakhulu ngikelekile kufumaneka phi abantu abanothi babe nomdla wokubukela iividiyo zakho ndingafumaneka YouTube naku-TikTok ngosearcha Xhosa Rangers Production ndifumaneka kanjalo babukeli bethu sithe nkosi kakhulu ngosipha ixesha ke lona ibingudolphin indwendwe lethu lanamhlanje ulapha ke eKhayamani eStellenbosch naye ke ngumntu osakhulayo sakhulisayo iphupha lakhe siyanicela ke nisfollowishe phaa kusivezi khona TV phaa ku-YouTube nkosi